Boiruman script sani tongmani jorao peplasai pekha khoroksa BJP ni neta piprasa ebake titi edition Bupha nei sak no gosinai Rampodo Jomatia bo orowo kaisa proposal romani singnugui mankhana kobrok language no 8 schedule Devanagari script no tiyei bo suinani bagai sanmungti samani Boiruman script no tiyei sani tongmani jorao bo Devanagari abono tiyei bo chiri khoksai tongkha phari nainai lena omo boma hai bini proposal orowo dak khe ang duirkha oro jotono nainai di joto ti prasarok omono tumuno sajagai tongo keba obono sing like maranai mano hambai maranai tumungno omono sajagya Devanagari no sing sajagya hangke phari sing share khailainai tai bini bagai sing khorang ti salai.